Ҫула тухас умӗн ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем ҫынсене асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Кӑҫал 7 уйӑхра транспортпа ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ 586 пулнӑ. Вӗсенче вилнисемпе сусӑрланнисен йышӗ 730. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку кӑтарту 5% сахалланнӑ. Ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсене чарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тунтикунсерен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Аварисем ытларах чухне водительсем ӳсӗр пулнипе, автомобильсен хирӗҫ ҫулӗ ҫине тухнипе, пысӑк хӑвӑртлӑхпа пынипе, светофор паллине пӑхӑнманнипе, тӑкӑрлӑксенче транспорт хатӗрӗсем пӗр-пӗрне ҫул паманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ку пӑтӑрмахсене уҫӑмлатас, асӑрхаттарас енӗпе фото тата видеофиксаци комплексӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ витӗмлӗ терӗ республикӑри транспорт министрӗ Владимир Осипов. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхне йӗркелекен центрта хальхи вӑхӑтра 212 стационарлӑ комплекс. Унта 408 камера тата куҫса ҫӳрекен 30 комплекс. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхӗ чакса пырать. Хӑшӗ-пӗри ҫӗмрӗлет. Тӗслӗхрен, 6 радара юсама панӑ, тепӗр иккӗшне эрнерен тепӗр хут ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. 30 ытла камера шӑпине хальлӗхе уҫӑмлатман-ха. Республикӑри транспорт министерстви тата ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ вӗсене юсаттарасшӑн. Кашнине 500-700 пин тенкӗ кирлӗ пулать. Тен, ячӗшӗн ҫакса ҫырлахмалла мар-ши тесе те ыйтакансем пулчӗҫ. 102 камерӑн юсавлӑхне авӑн уйӑхӗччен тӗрӗслеме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев транспорт министерствине ку ыйтупа тӗллевлӗрех ӗҫлеме, муниципалитетсенчи лару-тӑрӑва тӗплӗнрех тишкерме, чукун ҫул ҫинчи каҫмӑшсене видеосӑнав камерисене тимлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.